Naimbag nga oras tayo manan amin kakabsat, intayo man denggan daytoy testimonyo. Iti maysa nga anak nga kanayon nga ag-apa iti paryentes na. Dagiti pictures kan videos kat naaramat laeng nga kas ilustrasyon awan pakainaigan na iti masaknan. May saak kadagijay nagapu iti napobre nga pamilya ditoy Cordillera. Adu kami nga agkakabsat, 14 kami. Ngem daksanggasat, 8 kami laeng nga napagasatan nga nagbiag. Pinatay da ti duwa nga kabsat ko, santo natay diyay upat idi kaubingda. Makunak nga dimakkel kami man, iti sidong ti ama ken inami, ngam saan mi, nga narikna iti ayat, kapya, kental na iti uneg iti maysa nga pagtaengan. Nakunak daytoy tani amami ket napalalo nga mamartek. Maibagakpay nga nasadut isuna, taadumet ti mabalin na kuma nga malpas nga trabaho, no saan nga agtutugaw lata gapu iti inom iti arak. Adamet no mamingsan nga mapan maki-construction isuna kan agpanday. Ni mama mi, matkat nagagat nga agbirok, para anak na ngam gapugarod ti kinaadumi kat kumurang latta. Kaadwan kat isuna ti agtrabaho ijay talon mi, uray na dadagsen, bayat ti panag-ininom ni tatang mi. Tumulong met ni tatang mi, nga mas adado diyay panakiininom na iti arak. Gapu ditoy, kat adda ti aldaw nga maawanan kami ti makan, nga magyaman kami iti kinagaget ti apong ken uncle mi nga side ni amami, ta isuda ti kanayon nga mangsabsabat ti kanen mi kadaawan iti isaang mi. Dito'y balay ti uncle mi, ti kanayon nga pagtarayan mi pay, kada maitayab ti bubong ti basit nga balay mi no agbagyo. Halos daytoy nga uncle mi, tinangaywan kinyami ken nangisabsabat ti panginaldaw nga kasapulan mi, manipod gatas idi kaubing mi, inggana nga panagiskwela mi, inggana tatta nga addaan kami iti pampamilya, ket addalat ta isuna nga tumultulong kinyami. Inakman ituloy, idi kaubing mi, itugtugot da kami ni lola mi nga kanayon ijay simbaan da. Istorya na idi, datakkel kamin nga namati met kano da papa ken mama mi. Taaktibo da nga sumursurot iti misyon ti simbaan. Ngem no agawid da, kaslaawan met lang kano na adal da, takanayon da nga agap-apa. Mapuutak gamin, idi agtawanak iti 7, nga minalem nga kasla nga World War III iti balay mi, nga agawid ni amami manipod iti inom. Kanayon nga agapada, may panggap iti panginaldaw mi, gapugarod takaaduan kat saan nga tumulong ni amami. At dati may isa nga aldaw, nga nagapada, ket inruar ni tatang mi diyay ergan na, sana ko na. Kaya't kita paltugan kayo amin. Numaminsan met, ket buneng ti irwar na, tagpinatay da kano ken mama mi. Kada kasto iti panagapada, ket agtataray kami nga agkakabsat nga mapan iti balay ti uncle mi.
nga isumot lang tinagyan ng dalulo kun lola mi. Dimakkel kami ti palalo nga buteng. Basta no nakainom ni amami, kat kastoy ti kaadwan nga mapaspasamak. Gapo ditoy kat imadayo tirik nami iti parientes mi. Saan mi nga maibaga ti problema mi kenyada? Saan mi nga makatungtong isuda iti epekto daytoy nga ar-aramiden da kenyami? Wen agpaiso, agsimsimbada, ngam tunggal ada agsakit pay kada kami nga pamilya ket agpabunida. Apanda pay kalyen, titulang di kabsat mi nga natay, wenno da lolo ken lola mi nga natay iti World War II. Karaparti kami iti baboy kas kada manok, tapno kano maagasan di masakit. Gapo takabagyan da papa DJ agbunbuni kat isulatan ti ay ayabanda. Awan ti mabati nga taraken mi. Gapo ta mausar amin no agpabunida. Kasjay nga kanayon ti aramid da iti manu nga tawen. Dito'y pa'y balay idikat kanayon kami nga mabangbangungot. Takaslan na al-alyaan ti balay mi, nga ada makitkita ken marik nami, ken adupay nga trabaho, ti kabusor, tapno agparti kami manen. Napan ti tawtawen, kat nakarik na ni amami iti sakit nga tuberculosis wenno TB. Daytoy ti gapo nga haan unay yan isuna nga agin inom iti arak. Ni mama met kat kanayon nga dandani nga matay. Gapo iti high blood na. Nang runa no agap-apada ken ni amami wenno agap-apa kaming agkakabsat. Gapo ditoy kat medyo timmal na ti apada. Idi agtawendan ti nasurok a 50. No man pa'y kimal mapasit iti apa iti uneg iti balay mi, kat nariribok latta, no adda ti okasyon, taadda latta ti panagapada. Kasla idinalpas ti kasar di ay manong ko nga kambal, kat umununa ni tatang mi nga nabartek. Isu nga nagapadamanan, gapo ti asar ni nanang mi. Ket kunana, Kayo ano ni papayo? Takababain, nga isuna latan ti makikita ti tattao. No saan nga tuman na isuna, pakulak awan ti babain na. awan ti sungbat ni amami ta nakadumog latta. Dito'y nga tiyempo, kat ni manong mi nga inunaan kat maararamat iti simbaan, nga nagrugi iti 2004. Iti maysa nga UCCP Church. Kalpasan ti manong nga tawen, kat nagalis isuna ija Isabela nga nagiskwela. Ngam dito'y maten nga nagsubli isuna ti panakibarbarkada ken bisyo. Daksang gasat, tamadama nga maat-adalanak iti music ministry idi agtawenak iti 18. Kat natay dayti nga manong ko idi 2014. Base ti investigasyon ti pulisya kat pinag-aangawan da isuna, idi nag-iinom da kadwana ti barkada na, inggana nga nailaw anda nga napatay isuna. Maditiriknak diti nga pasamak, gapu ta isuna tinaaramat iti panakabalbaliw ko. Isu nga naamamok iti apo. Dagiti kakabsat kumat diti nga tiyempo kat apandalang agsimba no kay kayatda. Siya kat intakder ko manipod iti 18 ti tawen ko inggana tatta.
Ngem gapo taaddan basit nga naawatak nga sasao ti Apo ditoy nga tiyempo ket intuloy ko latta nga nagserbi. Isu nga idinatay daytoy manong ko ingkarkararag mi nga simbaan ti mga sikaso iti baangkay. Inggana iti tabon na. Ididamo ket agkadkad ti paryentes ko ngem intulok damet laeng. Kalpasan ti panakaitabon ni manong ko kat palalo nga kasla adda ti demonyo nga aglawlawlaw ije balay mi. Gaputa masansaniban nga kanayon de asawa ni manong ko nga inbati na pati dagiti kakabsat ko. Adda pay makitkita da kano nga ni manong mi kat nagawid kano. Iti pakas da awak kat isuda lang makarikna kasjay ngam siyak ket pulos nga awan ti mariknak. Gapu ditoy ket imbaga manen di kabagyan mi nga agparti kami kano ti adu nga manok tapno maagasan wenno masuma ti inpadto ti agboni nga nohaan mi nga surutan ket agsasaruno kami nga agkakabsat nga matay. Awan na aramida ket nagparti dalatan. Oray no nagparti-partida kat saan nga simardeng dagitoy nga marikrik nada. Napan ti mano nga bulan. Kat nagayab kami kadwak DJ karubak ngayang people iti pastor. Nga umay nagkasaba ije balay mi. Bareng no sumardeng dayti nga paspasamak. In may da ngamhaan nga si mango da papa ken mama. Adda da ija uneg wenno nagpaigid da. Gapu ti maysa nga oras nga kinaadayumi nga mapagna ket naisardeng iti Bible study. Napanti al daw ket iti patuloy ko nga maararamat iti simbaan. Ket kanayon nga ung tanak ni mamak nga kunana. Apay adda ited da aya nga bagas no kanayon ka ije simbaan? Uray man no kastoy ti bagbagana ket nagpatuloy aklat ta. No mamingsan pay isaraan nak iti ruangan no rabii nga magapuak iti Bible study. Ay, ditakan war, kunaknogyang ka iti simbaan. Nukas jay nga hana nga ilukat iti ruwangan, kat mapanak maturog ijay ayan da angkel ko. May saal daw. Iti kaawan ko ni ijay ayan mi, gaputa na panak ko nag-eskwela iti university, kat naamuak, ngagsimsimban ni lolok, ijay na ipasitak nga simbaan. Palalo ti ragsak ko, tamay sa iso na nga sungbat ti kararag ko. Haan nga bimayag, kat nagsakit isuna. Kuna ti doktor nga narunot dagiti barana. Kat iniyawid mi isuna ije balay mi, tasaan kanon nga agbayag iti biyag na. Daytoy maten ti makaiga po nga naaramid ti concert ti simbaan ijay balay mi. Dito'y maten nga si Mango da papa ken mama.
Nairanamat nga kaubingan kan barkada ni mama ti pastor nga inmay kan na destino ijay ayan mi. Manipod dito'y concert kat narugyan meten ti Bible study ijay balay ni lolo mi. Kan patuloy ti panangikarkararagda. Agyaman kami iti milagro ti Apo. Ti manipod iti 91 na idi tinaningan da ti biyag na. Ngam si bibiyag pay laeng met ingga natata nga 93 isuna. Kalpasan na diye nga concert ket ininot nga timal na ijay ayan mi. Awan una yan ti gulo ken awan ti agsakit kinyami nga kasla idi ken umadumeten ti taraken mi. Pati dagiti inaldaw nga kasapulan mi iti kusina, kat may sabsabat metlat ta. Haan nga kaslaidi nga palalo nga agkurkurang. Nasukatan meten ni manong mi diye dati, nga balay mi nga naitayab iti kugon nga bubong na. Iti dakdakkel nga isu tiing kami nga pag-uurnungan nga agkakabsat, no agda okasyon mi wenno ag-iiniliw kami. Napanti manu nga tawen, paikat asit ti Apo, tati kinaadumi nga paadadalen da, kat may saak nga nakapalpas. Iti kolehyo, ken senior high mat iti boridak mi. Tatta, kat addan ti bukod mi nga pampamilya. Dagiti parientes mi idi, kat nagsina da iti balay, gapu iti kanayon nga panag-apada. Ngem tatta kat agkadwa dalatta iti maymaysa nga bubong, ken intuloy da nga apan agsimba, iti na ipasitan da nga simbaan. Ingga na tatta kat mamatmati dalatta, ti false faith healer nga kunada, ngam agyamanak iti Apo, tano bagbagaak isuda no mamingsan, kat maaawatan da ken dumngeg da. No man pa'y makiininom latta ni amami, kat sagkabasit laenganan. Saan nga kasla idi nga itugtugawan na. Syakmat kat nakiasawak iti padak ngayang people idi iti church, kat addan anak mi. Agyaman akmet iti Apo, iti inted na nga anges ko. Iti nagganakak tadandani nga agpugsat ti anges ko. Nag-false labor act iti talong aldaw. Haan ko nga mabasa ti messages daytoy cellphone ko. Kat daytoy gayaman iti sinyales nga agman manifestar iti seizure nga hangko nga ammo. Inpandak garod iti private doctor. Tabigla aklatan nga haan nga makaangas kanagsalsala ti panagkitak. Kat ditoy nga naamuak nga adat ti seizure, high blood, ken UTI ko. Malagip ko iti tumartaray ti ambulansya ket kunak. Apo, no manhang ko tiyempo tatta, kat italak ko amin king ka iti biyag mi nga ag-ina. Kan iti provision mo iti kasapulan mi. Awan ti imposible king ka. Innem nga aldaw mi iti ospital nga nagpasalunat. Ingga natatta kat baybayadan mi paylaeng iti dakkel nga utang mi. Iti private nga ospital makagapo ditoy nga pasamak. Uray no kastoy, kat makitak iti provision ti Apo iti kasapulan mi nga agpamilya. Ken iti salaknib na kinyami, nang runa iti panang agas na nukasjay nga agsakit kami. Haan man nga perpekto nga nagbaliw iti pamilyak, nga makita mi iti inaramid ni Apo Diyos iti biyag mi, uray kadagitoy nakaikamangak. Tagmay maysa kami amin nga agserserbi iti Apo. Agpay sugayam,
Di kunada nga uray na matita, ngam adda haan nga kaya, nga kasabaan iti pamilya. Ngam no umawag ta iti Apo ket agaramid isuna ti wagas ken milagro. Basta agpatuloy ta nga kumamang iti Apo. Idi kunak no hopeless ti sitwasyon ti paryentes ko nga agbaliw da. Ngam naimbag ti Apo, ta iso na amin tinangiwagas, tapno maidanon ti sao ti Apo iti pamilyami, nga iso ti nakabalbaliwan da. Ti maibagak kadagiti paryentes nga manag-apa, ket panunutan yu kuma, iti masakbayan ti anak yu. Haan nga iti bukod yu lang nga pagayatan. Suruan yu, ti anak yu iti nasayaat ng runa ti sao ti Apo. Haan yu isuda nga iparit no papanda iti simbaan. Ta iti panag-apanda, iti simbaan ket adda ti maadal da nga nasayaat. Ije inuman ken babarkada ti iparit yu nga papananda saan nga iti simbaan. No anya ti makitkita iti anak nga inaramid iti paryentes, mabalin metlaeng nga isu ti aramiden danto no mga sawa da. Isu nga kitaan tayo no anya ti imulmula tayo nga sursuro kadakwada. Kadagiti met anak no manag-apa ti paryentes yo, kat aramiden yu latta ti ammuyo nga nasayaat. Haan yu nga surutan dagiti makitkita yu kanyada. Ken haan nga gapo nga kasya ti paryentes yu, kat baybayan yu isuda no lumakay ken bumaket da. At daman ti maibingay ko nga maysa nga bersikulo sakbayak nga agpakada. Kunana iti James chapter 5 verse 13 to 16. Adda kadi agsagsagaba kada kayo, agkararag kuma. Adda kadi naragsak, agkanta kuma iti panagdaydayaw. Adda kadi masakit kada kayo, paayaban na kuma dagiti panglakayen ti iglesia. Tapno ikararagan ken sapsapwanda iti lana iti nagan ti Apo. No mamati dagiti panglakayen nga ipangag ti Dios ti kararagda, umimbag to ti masakit. Pasalon aten to ti Apo ket pakawanan nan tupay dagiti basol na. Ngarod, ipudnoyo dagiti basbasol yu iti tumunggal maysa. Ikararagan yu ti tumunggal maysa, tapno maagasan kayto. Adda na bilag a panakabalin a parnuayan ti kararag tinalinteg at tao. Daytoy laeng kakabsat ket sapay kuma ta adda tinaadalyo ditoy nga testimonyo nga imbingay ko. Salamat manen. Agyaman nakabsat dito'y testimonyo nga pamalagip kanya tayo amin. Ni Apo Diyos ti mangbendisyon ken ka oray iti pamilyam. Pagyamanak met dagiti patuloy nga subscribers ken viewers tayo. Dawat kaditi panangi-share tayo daytoy tapno adumet iti makangeg ket mabendisyonan tayo amin. Salamat.